Kaprek style paklang theklang manta. To. Kadun dat po de. Wow. Aphrangsi Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Lalo non neli jasemet pen kedo kedak Amtereng labangso kili alangroi along mate la dolong alongsi dolo. Jasemet pen non neli dak kesang nangkok alamthe lapu henlo. Pini nelitum Chinthong havar kedam pen labangso kachevang bom ahut inut oso bihek lang, alangli bicycle stand kepaklang the-on longlok, lasi alangli komat alongsi kacharlidun ma lapen koson angdeng ansi alang kele ma, alangliphan inut non bihek oso do, lasi alangphan ithe thini arjupon sinang lapen alangli stand sitame nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Cherklong Teron. Anke nang rong amen ke? Amtereng. Amtereng. Nalo nang kacharli ke? Kacharli mane ne dak klembom ma thek kebomlo. Kali school he, class kedam he konat lo? Don Bosco School, Baithalangso. Pining ke class an lo? Class 7. Anke nang sarpi amen ke? Huh? Mother? What is your mother's name? Kobita Hansepi. Then your father's name? Katiram Hanse. Katiram Hanse. Oh, Teron pu. Teron. Oh, oh. Ante nang la non hadi la cycle stand keklem he. Komatlo nanghan nangkejap, komatlo nangthan ke nanghan ke? Than te he la YouTube along lang bom amat thekdun longlo. Lapen si try bom amat non thekdun. Non thekdun ke de. Anke nang arta bai ko-an lo nang chethan hate? 10, age? 10 years. 10 years vet la. Ante nang hadi non he rat aphan he nang la cycle stand kepaklang man te nang. La Malong News along kelangdun arat atum aphan he paklang tha te nang. De. Ante nang la non stand keklem ke hadi nang ko-an ke, ko-an lo kacharli nang, ko-an ningkan lo mate ko-an chiklo non nang la-an kethek ke? La klembom bom amat 1 years ke endet lo. 1 years endet lo. Man nang kethan ba lo la nang YouTube along pen kelangsi nang la kacharli lo ha. Oh. Lalo, tangte non abang ke dak ilitum abongso Cherklong Teron do, alangli ahin pen le cycle stand abang langpon iklo nang. Wow. Kaprek style paklang theklang manta. Kaprek he. Ha? Bo la, la-anchot bo. Ta. Oh, ko. To, non ephong pen, last. Last to. Jeta nang kadun dat po de. Oh, ko. Kosong lo ko phere re ma? Ha? Phere ke phere o. Phere ke phere ma? Just kai klem ber por nani. Kacharli ahut lason pine chingkoi lo ma nang ta? Chingkoi lo aphrang ni. Aphrang la first starting ahut hadi? Non e phere re lo ma? Safety ave ko nang eh. Chingkoi tanglo te avelo bo. Chingkoi tanglo te ko muke lahai nangreng ajo ke koi lapo. To, congratulations de. Paklangpo. Wow, wow. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.